CM apan kese lamding ro di fuaro pi atum pen lamboy ki pipo. Rongkhang konstituensi along kaprek habar atau apan BJP tiket pilong le. Ni le belong BJP asong paroni ki doji angring nang keklang. Nona Faisal Chori University convocation along pen kari biaro so jang atum khe phanong me ke wan pi. Kese asong ong chingrum nang po hampang asong atum ke lamet lam chong me long ke dundi athela da ke tangka long le det ke pohai hoi CM a hin pen kaning ja putha kese lam ding ro di faro pi atum pen CM a phan lam boy ke pipon kese atum jutang lamet ching honduk kese atum karbi jutang asong la pen karbi lamera maya long ta cherap dun bom pusi pherang ke me long lam the chapaklang pon rinti lapen obe mi atum phan woreng ki pi thek the jok ning ki pungsi kese ke klem pusi lam the chapaklang pon rinti lapen PM Modi ke bang hot karbi ang long termas council kachari atum hempre ke puthak lam the chapaklang dun dia pota Ferangkia melong lam the hopon di Fupen Indrojit Teron report Malong News. Itu ini lah bang, so mamai kipan aku bagi nanti kitab kangku mamai long, ada hai mamai itu Dr. CM Dr. Tuliram long hang kaning je alam, KSC lah pen ham hang asong pan ini tu di racari song ini tu di dia lu, alam pen sebitu ini lah bang, so mamai papon. Akhir hai Dr. Tuliram long hang KSC pan kapiri nang ji alam ave lapen nitum ta lang pan kapiri nang ji alam ave akhir hai Dr. Tuliram long hang kaning ji lambe ramai long punon TCS long punon ubi kemi tu nang citu lunde pu laso long bang nitum puring tung karbilo charlie song ke komentu ne pen tame jutang jubat TCS long punon karbila lambe ramai punon pen akapek long kami nitum jesong bon bang mo lapen nitum asam pinon nitum cerap pun non KSC lapan ham song tu di arudo balampu aho arudo ta hai kita arutin tum tame KSC tin tum tame jutang jubat ke kacing hondo lapen lambe ramai apa ni tum kacing hondo lapen katu tadi tame cerapun bom halada lapen tangka apisi kidun balam bang alang likan ninje betulan pinya ni tangka api kidun gopi bos alang likan ninje lo tangka alang li Kongres Sarkar do bom putalang itu CM lo. Lapen non cari bom aracari song BJP aracari song putalang ke CM si do bom lo. Tangde alang li ubi kimi dom han lapen development tipi kuan lo itu. Pinia ni gamya ramai lo monita bedet bukan ni dom han nang citu lunde nang cerap lunde pokoi nang pitike alang ni chokche. Ubi kimi itu non KC long. Kewan ani ki pung pen penang an itu nang cerap lunde itu long bangbo ubi itu alang liya unemployed tu makisung kilang liya job ningi pung ningi solo si kachisong long long bangbo parisi son jonggami luring tipi along prime minister ke bangun alang lipan party pen paninji long letat tahai je hempre kapu kya alang islamnya alang linut man pengi dula penjakong thi abang potang ke alang personal kami jungjung mat hapen hempre alang thi hadak ratum je thor tidu anar mu geong alang lipan ithi alang karju dunji phan kami lasuk it nak alang ninji du nahi dia report ni tu alang phan phiri tu du kesi tum phiri tu to Oren Singh itu man itu MP Oren Singh be non ke bang ke peace and development hansi bang chokko tangti la soprang aki hai Dr. Tuliram rong hang kaninji alam kadu ko bita theklong prong amiksa le hemprek nang physically lapel komane lengthi bang le nang physically hemprek nang PG ke okol prime minister ahat si lapel prime minister sinang PG ku tangti 28 April ni amena prime minister wan clue di lason apong itu nong le kopai ke miani tambe la puson alam ni kan ki la penda karbi anglom kacari songja pudong tambe ningji do na hedet kupi pon la liga alam ni ke rak ma chong thu en mate kese kal nutori song men ke ni tumta alam ni phan la puson kupi dan ni sini tum alam ni phan jongda alam ni kupi posila song ki pulong pomo alam ni inut doktorat kacali amun alam ni inut BJP rak cari kacari bangku stemela puson alam ni
mai pianong rat charianong alang di pukai lake alang di inut Dr. Turam Hang Awat Abdul Kali Pusin Ritum Pudam alang di Karbianglong kilang nangji non uwe kimi tumhan kipang thurbo nangji sakuri ki pinangji job ki koklang nangji alang di thekma piniani thekma pini ritum thekam le alang di dak Karbianglong development kubom dak di pholong medical college ke lage meselong medical college dolo talang so no theng pista me dolo hol ha bang tum dolo sta me akinan so ke tum non uwe kimia tum han sakuri bang pipo nang gip sin tum alang phan pudami lapen rong rupet jenglok to war pen jenglok hola rong long kwane development hola rong long school kwane ka development alang di chinne laken ni tum kar bilo chari asongmen ke ni tum ka do ke alang ke ka Rongkhang konstituensi long kaprek habara to phan BJP tiket pilong le Rongkhang konstituensi sorwe ka phan BJP MS tiket piwek nangji Rongkhang long mahang thek wek Rongkhang long bot jok wek Rongkhang ara ke song chini pame lason to phan BJP atum tiket pinangji pusiaru ni phai trok ni Rongkhang konstituensi BJP local committee atum pen lam theje paklang la penjong sang tanam ni phan BJP tiket pidet polote ni tumke cherap dun thek the putar Rongkhang konstituensi BJP local committee atum pen lam the je paklang pon reti ni jangkar banglong rong trok simate sat gaw pen nigon to terang report Malang News. Lapu hello. Isi yang dengar bangke nilai tum long thong kebra isi local committee cingrum besin tum cingwai pon lo. La bangke non kewang ji election aputhak. Lasi nilai tum long thong kebra isi local committee secretary president tum bangke. Itu ini sivet pen dosin tum coparai lo. Eprang kewang ji hut bangke ang tan pen. Dak rong khang lu election nang kapat thudunji banang thudunji ku bangke ni tum la bangke chikoy thek la pen ke ini yang deng bangke lalo ni tum ceparai thulo la bangke ni tum dak 5 nong rong khang arlu abang phunangji la pen ke ni tum mesen abang phunangji ni tum aphan local committee tum phan nang kelang thek banang kang hon pon thek abang phunangji pusini tum ceparai lo la sini tum Rongkhang arlu abang phu jong pulo tang ten nile tum lok thongkep praisi local committee secretary president pen chenglok kadog awi ni tum klebra pet klemang phu do astami ni tum cerap cetu pen si ansusi ni tum kepa haidunji phatu boriji stami ang tan pen pulo tang ten ni tum klendun thek the derji pusinoi phoy bangke kidang ji hut bangke abo son si tum choparai lo kidila bangso ni tum kachiru mamai long bangke hok per bangke angsong pen tawe pen ni tum bathak pen mondol tum do mondol tum pen ni tum ave la bangke ni tum local committee long thong kerai sidet pensi tum cingwai pensi la bangso pini la bangso mai bangke dolo apen la bangso nang letum pin la bangso mai long ka choperai bangke nang letum kaddo ko vicitong et lo ma tangte mate la bangso lam mane che don pamhi lo ma tangte nang letum asap so pini ngud bhani che don de dulang pini lada ka bangke ni letum che don si ong lo la pen ka chetong bangke pini la puson pini akam kenang sod dokok pen komani Juru hang nang kok penaji ni nu bahani ni tong ni ke dos tame ke ong dung bang ke chitong pet si ong lo malo asipini ni litum dak 5 nong rong khang arlo PS long thong kep sido la kado ko president secretary atum pan ni litum ka chetong alam thela hello ni litum la non ke bang jia election lo khoro bang ke ang tan mo pen ki putang son se ang tan pen ke bang candidate nang ne ni litum dak met ha 5 nong rong khang arlo candidate nangji la pen la kadu go be kelang pasitang thega bang nangji alo te nilitum ninga klong pen abang putin sita rap dun popu sinilitum ka che perai lam thela hello jong se ang tan pen wang lo pulo te nilitum rap dun thek the pusi pini amai pen nilitum che perai poni lo la rong khang long ela ang tan ben ke wang pang ring khitan punatum ko sonsia chini pono la bang rong khang ang tan pen ke wang ji po lam bang pu nilitum arjudun long pli pla chini dak de sita mo by chance son dokok na walam pen sinon pen nilitum hai kaman tum han sita pachini la
Nilip konstituensi long BJP asong paroni ke doji angring. Ihin gya kimia BJP, ihin gya bari ma BJP. Akimi la pena banang bong kace tonte amede kithur. MSC pabitro rong pia bana BJP aphan pangkripik. Abana BJP aphan lang ponpe. Abana BJP aphan MSC pabitro rong pik che ting ni lapusi penangan BJP aklembang atum lam the cepak lang pon rinti. Lahai lam the pen ning ke pung cepak lang pon siaru ni phai trok arni choki hola long penangan BJP aklembang atum lam the cepak lang pon. Abang sohud BJP klembarim jagania staro Pradeep Hangcho Polson thingna pen chenglok atum sitame chetong dun. Chuki hola pen amir son terang lapen Ramesh Teron report Malang News. Kang langkat piknik sport along itu BJP. Keklaim barim mata ke cepat dua bangku itu penangan ben kang hong ningkan ho akidam tang emisi pan pahai det ben itu akiduk kisung sami itu cicak lo kacicak ben sita min itu duthip lo sami non of pol bangka kon aputhot council election klik aku nang le thuli lo tasona thak sini tum sita me ningdu hisab lo si bangke lapen ningoi sini tum cepak langkang lo asi nili tum aphan pinya ni stame ni tum han hangta ni tum manang use je nili tum aphan kel manang ene lapen nili tum aphan hangta ni tum aphan nangri re ahisa masabe aposi nili tum dai ningoi pi hanjang asi non kirang ji IMC klik bang high command lapen central committee district committee atau man sitame nili bikhek koi pe ni kichu nuri dun bangala halon tum BJP claim bang bari matum pen bangke alang li phan jong MSC phan jong si pabitro rong pi phan jong si tiket nang pi pidang lo putang de nil tum BJP claim bari matum ke nil tum ke sang prong ji lapan alang li phan bang ke nil tum cirap nun thek he lasia komani pen an kaprek duk putang de lapan nil tum nang bai pi dun putang de nil tum ta chong hong prong lo ningarong lapan alang li phan bang ke nil tum ke claim ke pot he bang ke nil tum kado dai tum chini lo nil tum ko ana ni ki dusum ji chaka lo BJP sarkar rang vetik pen ni तुम कांग्रेस सरकार रूलिंग बो पे तुम बीजेपी सरकार के सरकार पुचिथान देलांग सामे नि तुम बीजेपी काम क्लेम पिक lapen ni तुम कांग्रेस लोंग पे सामे नि तुम थांगना ते केराब लोंग ले aku non मिथांग सरकार डकोटा नि तुम aku थांग ता केराब नि तुम मानावे नि तुम के क्लेम मर पास तो नि तुम कुपिलो नि तुम ए दोन फंगसिया के कैप sang li le chirung chirung masih ni तुम मीटिंग के दो मीटिंग की चोंग नि तुम रong rong के दाम चोंग स्पेशली तुम मीटिंग दाम hala so बीजेपी सरकार के कारबियांग लोंग नांग लोंग ले चुकेला या तलong le amuk long le bukan dang lo nitum akan lang ko inya pesa min nitum arong long pen nitum ahem ahem gore gore nitum dam situm kami kle nase high command lapen district committee tuman deka ko chinungri lapen nitum ning ke thelo alang nitum make candidate bang nitum nang bai pi mepo pusi nitum ning thelo lapen nitum ning arong lo la nang bai pi putang te lapen nilip same candidate nang sidang la lo putang te nitum nilip sitame BJP high ed lo pusi nitum ta ning thelo Bharatiya Janata Party bang ke nitum da kangri ka kiri kang tum doi kali lapen nitum da kelang selet doi kali itu ke claim ji bhan nitum ning hang pi hangjang lang la sinang nitum nang mathap nitum metha tangka mana tu tangna nali apang na BJP lang pine apu asanduma nili aprang ke youth morcha Bharatiya Janata Party pulong bang ke aprang ne youth morcha Juwa morcha presiden nilian lo pas bosor lapen aku pi bang ke itu make hai jakhania staro langsung tuk pen abi bang ke mundor nilip duar bauri Japani constituency ke thong kan sini nili mundor Pining an Assam University along convocation ke pado Chris Sirke bang deng anang pling tanglo. Labang so jame ke paman la ke PhD, MPhil, graduate la pen post graduate ki untang atom phan degree certificate ki pajir pona jame. Aru phopen proxy anar ni pathek ponsi convocation na jame paman ponlo. Labang so long PhD, MPhil, graduate la pen post graduate ki untang lo charli ari so jang ong donga phai pen chetong dun rinti. Laposon sikari biang long along ke do asitina college la pen university along graduate la pen post graduate ang deng ki untang abang pubang phatumta penang andolo la pen alang litum tame labang so convocation along alang litum ka charli amo mate certificate chen dun je pan Assam University silchol along an pali dun rentilo kado kawe pang rompet pen bang pharokre tero ka pan certificate pajir ponpo karbia kheyang bong pen stame bang hinia bang phi gold medal che palong dun pen kheya pan isin nong nam ke thena ya son wan pilo alang ituma men la ke lapu hello serlening jai PMA in history la pen mirka tisopi MA in anthropology lehenlo news desk report Malang News Nimen ke Serlening Chai P. Ningarong pek lo gold medal na history department men kilo ngapot. Credit pipon si ke ni pai pen ni po pan lo. Nang cipadug doon pek lo ni pai par ke plus la. Nitong department mang la teachers tum hanta lo. Nang de? Alang tum ta mane pinangan mane lecture rakimi kimi nang kipia join si tum hanta jo mane nang
pini. Jadi pangsong dengan kili pen, tu deng ulong lo. Pangsong lo nali master degree long, nali percentage sekonik lo, kata kami. Ni percentage ke 6.86 na grade point hai. Kelang di. Nah itu nape lo bang ke? Ni Karbiang long. Nape lo bendi? Ni bangke dipu ben. Oh lada bang ke kopi pansi ke bang bendi. Ladak bangke MA certificate ang channel hanse bang lo. Convocation. Ni rompik lo ma, tilong. Kelang di. Nanti lah ubi mi lo charli mi tuhan pene pacini son do mana itu mah hinten. Mana ingtung do mah pacini ingtung do mah. Angsong kang tu ke dunia pan. Dan sosial cepat hekji pan likar bitunda undun ignang po lap apa ke lan sosial PhD lahai MPhil sami lan tak endunang po nona doole hai candidate case sami lan sosial sabta education hin ke PhD dunang po. Tangan nali una pen dong bang ne. Tum dipu pen Assam University dipu pen pas pen. Owe mitan pacini yang tu mang ke lalo kacarli bang ke. Ini hang unang lang la non itu masonang hang mati lain tu hang ke pan isi tuning ri bang ke lalo. Charli yang apai bang jumpik hang yang lang laposi non tum sona ka ban tum ansu si Charli pan sila we mitan mang ke nili isi biartai mi yang tung lah. Prangsi nili Assam University dipu pen pas pan si bang lo nili MA pas si pini ladak bangso convocation 19 convocation lo nili certificate panang channel bang lo si dak silchar campus lo Certificate mai kalau bang ne graduate mah post graduate bang ne. Pini post graduation bang nili anthropology pen bang MA pas si nang channel lo Tang tenang lihin pen la ubi mi lo charli mi tuhan pene pacini yang tung do mah mana advice pene pintung do mah. Oh la pulo je nilihin pen pacini yang tung mage je itum owe kimi la itum jasemet pen nili la Karbiang long phansi puko itum Karbiang long West Karbiang long lo je non anda itum kacharli hin bang kaching thu la puson avedela amasi non anda itum Karbiatum la puan angdeng la puson keledun o avela sinilihin pen chuniji Karbiang long ara do am tum han same je itum Kacali bang itu mahin bangge kaki tame paprang dona po athema itu mange theklong lo kacali jong se ave pulotang de itung ke nahok tame chechar chelo la pa kangting apir the son si theklong po ase itu mange apia po tuman tame nilichuni lo la pa akton kon te jira tuman ta lo itung juita juinang ji la pa aporang deng bange tu kacali bang tame kaki tame charli pon bom di la son si pinis tame la dak Assam University silchor long tame nili jungjung tame difu campus AUDC Assam University difu campus ma nili MA ante po no si pini bang so certificate ma nili tame ching মই গোলাঘাট আপুনি নৱ প্ৰজন্মক কিবা এডভাইচ দিবলৈ আছে নেকি মই তো ভালকে পঢ়ি যাবলৈ কৈছো আমাৰ ধৰ এনেকৈ আগুৱাই যাবলৈ ওকে ধন্যবাদ Nili Hamren pen dak Assam University longa ডিফু কেম্পাছ পেন difu campus pen ke তো দাকে বাং পেন নিংৰং লমা ningarong Pinan lo arling. pen akibi tumhata ni pen akibi tumhanta laan sesi ประเทศนางอันพัน sesi ประเทศนางอันพันประเทศมันตัวปลาตัวปลาเสียปุ่นลงแก আমি আইছো গোলাঘাটৰ পৰা গোলাঘাটৰ পৰা ইয়াৰ কি কাৰণে আছে ইয়াত যে আমাৰ কনভোকেশন আছে 19th কনভোকেশন নাইন কমিছন কেনেকুৱা লাগিছে আহি পেলাই বহুত ভাল লাগিছে বহুত গৰম অৱস্থা বেয়া Nilimen ke antaning tipu nili dipurong monjor pensi ke bang nili MSc Life Science and Bioinformatics Department Assam University di campus pensi nili patang lo la sila bangso ke patang sipini la bangso crescer cap ang deng convocation la bangso ketalon pon la Assam University Silchar pen la bangso ke padopona along sinili tum di Assam University di campus pen sitame ke bang amuluk student tum do la sinili tum la sona taxi la dagni tum pini na chutong ekdum lo tangte ki josi nangli la bangsonon uimi rochar limia di sujang depan pene advice pjson do igma alang tum ke mesen je pan charli hina do aprang si bang ke nili ke inut lot han bang la sinili la bangso education la pena lo ke charli bang ke tum obikimia tom han ke kinang sot lo pure ke ile tum hala isi bang ki po dam do pone students is the backbone of the country pada pudo sitame students ke backbone ke chiplang ji plotang ke without education ke na ile tum backbone chiplang ni las ile tum lo ke charli ke thek ke kinang sot ile tum atok anu Karbiang long ke ile tum especially tum lo ke charli kinang sot ile tum ke alamang lo le tum thek the plotang ke ile tum pure the akang ping sitame ile tum pathe ang don thek the lapen insight learning deep learning sitame penangara concepts sitame litum chini ne dat po litum livelihood sitame litum chireng khakte dat po lo ke charli kenang sot ke lalo sakuri bakuri aphan chok kali lo ke charli ke litum methanga livelihood ko son si kereng kolong ko son si litum ke claim ke dam nang dima hai an sitame lake lo ke charli si litum aphan bisi ke litum emphasize
Deopani constituency long Joyson Jesing Rengma phansi Congress ticket pi wek nangji. Election adapta ajota rong malomta rong supi malomta election alam ansi jumput la sohut gong dong hawar ke aning ke dok bang khophan si song ticket pi wek nangji puka che song ta bachu la som se Deopani constituency long pen Congress ticket ke Joyson Jesing Rengma phansi pi wek nangji pu penangan ara tum ke hang pon padu alang li phanning che thepi ga rada phanang rap thek ji pu ajok penangan ara tum ticket ki pi wek ji phan lam the ka che paklang pon athe Deopani constituency long Congress hai nangji polo te alang li phansi ticket pi wek nang Pose rada tum kehang hanjang lang soben Rajib Sonrong pi report Malong News. Ang sila non MSC ke leksia long nang tu Congress soben haji polan nang limning chithe 100% ni lile ticket glong te ke haila non het jongta ala BJP MSC non ke dobom mukut monto ke na chitong nil phane osa nalige ke hailo pu nili nan chirabdun pu pansi ninjela MSC ta lapen public to me 100% nili phan support nonta lapen nili ticket ke long ke join ji tumge dokte lo tante la Congress panang ticket kilong je fan confirm ason nang le ninga lo so confidence do ma nili confidence do confirm do amane district leader to manda nil phang ke chin ni baduta ave lapen nili kam ki claim align tu pura na chini aposi non ma ke nili pen ke chin ki thanda mise ini ning hangela hello Jai nili tu apa Deopani constituency ang kang long aningkan setamela purat kilit pon pen candidate fan pipe po ya kapeng nang toy po ni tu ning duk pon ke Congress lo tema ciri de Congress ke setame ning dok de po tiket pipi da titilo la pen siram bom lo la sini li chuning rilo non ke bangji MEC election bang ke ni tum kilit pon tu thu lang ligay Mr. Joyson Jesing Rengma phan hello ni tumra tum la khadu ka ve jati anta adivasi Assamese Karbi la Nepali khadu ya hum pradhan tamini tum la phan support do upi posini tum la phan support do lo alang li ke aprang ke pilo MSC tagali ablang li ke Karbang long chairman do hut mission chairman itu on hut chosi alang li ratum phan kelang la puson hello ato ka choy ke dua kor arong arata tum phan lang jun movies tamela ringver menang an pilo long cap ne ringvel an non tum theklo la pen ke alang li cycle sitame adon la puson ki duk tum phan akeng ben kedam ka chongda nang ka siksa tum halang li cycle sitame ron la pen ke pen choy sitame lang li ron la pen ke pangreng api sitame hak bi chenong sitame lang li along ke la puson ke rondo alang li along la song ringvel ki it tamela pusondo la sira tum ning chithe alang li yong si ticket nang pp pul long pulotang den itum bahaji la pen highway ji puning ning chithe lo la sinili Assam Pradesh Congress Committee President ake hai alang li phansi tame bora phansi tame chuni rilo alang li yong si reng masar Joyson Jesing Rengma phan ticket nang pp pulongte alang li phani tum pahaji lapen Karbang Long District Congress President Som Rahang Sar nang li phana chuning rilo alang li phanyo sina tum tiket nang pipi bulong te alang li phani tum pahaji lage sure pahai vegji pusi lapen ke Congress ha joyuk to ji punili tum chichak si lan sini lam theng ton ko long le da patan lo prehan pijat patalang da Congress ke hai jang ring doma o jong si alang li tum ni tu makimang lapen itum Deopani constituency area arata su aratum pena akilit pona candidate ang phanyong si tiket ng PPP pulo tang te itum non kedo la kadu ka via atum an setame Congress lo tema Congress chire non da ni tum ke Congress ke chire setame jong selang le phanji kali aka tiket ng PPP ni tum ke Kesing halang suaro tomar puga celar rame kapadopon Aruni phai phorni karbi lo charlia song hanlang suaro tomar puga celar kapadopon labang some karbi lo charlia song hanlang suaro pia tumpen si cepatir pipon desamet karbi lo charlia song hanlang suaro pia mei phoraju ingleng lapen chunbang desoi terona tumpen si mei cepatir pipon me long chingwa chingsai pen chekroi sar se gobin bia phan mei phula pen jon rong pia phan chunbang ar pu pek pon si karbi lo charlia song hanlang suaro me ar pu ke mi pek pon la solong bang ko so se tuma phan kapre karpe gar pu sita mei pek pon me long tok lang mo phan ardi ki pinangji rakia hormu pen kache Heloji arta ke jumpen penan ke do piso ke en hei hoya puthak kachingrai nangja puthak ta kachingwai padopon News Desk report Malong News
Bangga thom thengpi kang hotum forest sa khari deng kaching nang nilip constituency ke parlo sari hoti long ingtia me kar bangga thomatum thengpi pen forest sa khari deng kaching nang kar biang long arlo thengpi kang holam kia phong klang dera phita thengpi kang hotum ington telang lason sike dam tang aru ni 5 player ni Silunijan forest range along sa pronot teron la penari sang hotum kiri ka puru ka phan ke dam mahut kalioni aroi sari hoti along thengpi ke ban bom bang ple tum pen chetong lok se bangga thomatum phan adima long mat neping nang pon la penino da bangke ka jui pusi Silunijan range sa pen pachini pon forest asai khia tumalong kaching nang cheka tumamen soning ti apomen mondoling ti agostin rongphar apomen narson rongphar ajoy ingti apomen babu ingti atum hello thingpi kang huwa tum aphan Assam Forest Act pharo kristir kebra troxy kebra EC amendment in pharo kristir kebra troxy kebra pho under section 24/25/40/41 and 60(1) arona tengpen lamhoi pabon ponsi ahem kangsam bengpon nangkok lo banga thomatum ka chethan pona tengpolo te lahaya thengpi asai ke klem bang Robin Lekthe sari hutia sorpusi jongpon lapen lahaya thengpi ke nam vera bang ke Golaghat district Bokiara sorna bindas pusi amen jongpon forest asai khe tumpen la bang hini tumaphan prabjin pen lamhoi pidam pu pusi asia pranop teron pen ningjepon nilipen amirson terang report Malang News. Masih laso kakurudam asai gedeng momohot sari hutia long kalioni alang roy pen bang pli munit fan hinia long che thap si alang litum ponik bom no masih militum petroling party alang litum man theglong masih laso hutsi meduning nang ilo laso kene penang hut halai nut bangke kikat june bang klipen bang thomsi inang ilong chot selang itum phan ne binang depen kalo be alam arju pater togilo je alang itum bangke Golaghat long kedo nobindas pu alang ipansi laso bogi puma thingpi alang itum thondam igom pisi pachini lapen laso thingpi kang ho long alang itum sariuti long kedo Robin Lekthe pustame alang itum bensi cerap citu pusi alang itum nang pachini kaching nang cek atum amen bangke inglur bangke soning ti pulo dunthi bangke Agustin rongphar pulo lapen inglur bangke Ojoy ingti pulo arnisi nilitum interrogation ka kori hut alang itum aso amen pacho nilitum phanam pacho rai derlo je alang nilitum soning ti ku bangke kathar soning ti sing bithan apit kado bobe nilitum da Bokojan sub divisional judicial magistrate along nilitum jetia remand kuri dam ro masi hala sohut alang nilitum relatives kado bobe hai hui ningche tongdun masi nilitum pustame alang nilitum han notice ke sar put bangsi alang nilitum hala relatives tu mangsi ahok pada amen man nge than thri lo ase arnisi jitu nali tum pena frang so news ke klang banga amen ka prek non nili nge than bangke alang litum ahem asor pena nge than ve amen mangsi nali tum pena Litum kelang bom lagi Malang News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.